Ke a le dumedisa bagolo yo o buang mo lona mo maitsebong wa gompieno ke Kgosegadi Sefanyetso go tswa ko motseng wa Solong mo Rustenburg, Moses Kotane local municipality. Re mo Ikageng Museum ya ka one of our entities re le Bataung ba Mubana. Maitlhomo a rona le maikaelelo a rona ka letsatsi la gompieno ke go tsosolosa le go busetsa ngao mo bašweng ba rona, ke go busa serodumo sa Setswana mo metseng ya rona, ke go ruta le go rotloetsa bana gore mo thekenoloji yotlhe ntse le teng mare re ka kgona gore re nne re phele re boele ko mokgweng ya rona ya bogologolo ya go ithuta le go itse ka Setswana. Maitlhomo a magolo a rona re le museum le Bataung ba Mubane, ke le moeteledi wa setheo, ke moeteledi wa motse wa Bataung. Kakanyo e re kopanetse le Lefapha la Department of Arts and Culture, University of North West, re ile ra tlisa dikakanyo ko go bone le bone ba amogela dikakanyo tsa rona, ra tla ra nna fa batshe ra kgona go dumalana gore re simolle e nne nngwe ya project e re batlang go e dira ngwaga le ngwaga. E simolotse ka jeko ka di 26 tsa June 2026 re ikaela le go tshepisa gore re tla go e dira ngwaga le ngwaga, re tle go tsosolosa le go ruta bana, re tle go busetsa setso sa rona. Bagolo ba botlhe re a itse, re kgona go bona gore metla e fetogile, re le magosi ra tshwenyega ka tsamaiso le dilo tse di dirwang mo metseng ya rona, re sa itumelele tsone, but ra itse gore ge masigo a tshwana le re ntse le bana ba rona ba kgona go re utlwelela. Bagolo batla ba ba fa dikakanyo, bagolo batla ba ba ruta ka tsamaiso ya bone ya segologolo, ga re ba boele ko bogologolong mara ga re kopanya segologolo le sešwa re tlo kgona gore re nne le bašwa ba ba siameng ba ba kgonang go bonela ko pele ya ka bagologolo ba ne ba bonela ko pele. Re a itse gore South Africa go fitlha mo go ntseng yana o na le dikgwetlho tse dintsi, GBV, re a itse gore re na le botlhokatiro, re a itse gore re na le dikgwetlho di dintsi tse re di bona mo pusong, mare re le bogosi le di-museum tse di mo metseng re batla go thusana le puso gore re thusane gore dikakanyo tsa rona di feleletse di fetetse ko bašweng, ka gore ke bone batho ba tsogeng ba tshwere naga ya rona ka moso ge batsadi ba rona setse ba ile. Re a leboga bagolo, ke dumela le go solofela gore re o kopana gape ngwaga o tlang ka di 26 tsa June ko Ikageng Museum. Batho ba botlhe ba tle ba tlo itseela malebela ba bone gore go a kgonagala gore e dule bosigo, bašwa ba ithute, bašwa ba itse gore go santse go na le melao, go santse go na le tlotlo mo metseng ya Setswana. Re a leboga.